A posto! Ricordo cortesemente un rappresentante della Gymnasium Nuoto al tavolo dell'organizzazione, un rappresentante della Gymnasium Nuoto al tavolo dell'organizzazione.